Ku persona, entregando mas ku solamente pakete i karta, pero entregando ku amor, rèspèt i ku kariño. Ku nos proyekto di fin di aña, nos komunidat a uni skribiendo mensahe di speransa i kariño di un kurason pa otro. Huntu ku nos partnernan lokal, nos a entregá magia na famianan ku mas mester. Esaki ta lokual ku Post Aruba ta representá, servisio, komunidat i entrega ku amor, kual ta keda nos kompromiso ku nos komunidat den 2026. Feliz dianan di fiesta di parti di Post Aruba. Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chiquito. Bon bini na Telenoticia su resumen di aña. Den e siguiente ora lo nos repasa tur e noticianan mas importante cu a pasa den 2025. For di cambio di gobierno cu un vision nobo y optimista pa e pais, pa un parlamento nobo cu miembronan cu pa prome biaha ta eherce e trabou aki. Como tambe, sucesonan tragico y lamentabel cu a sosode durante aña. For di premionan internacional caminda beyesa a resalta te cu noticianan internacional cu a impacta mundo henter. Ami ta Andrew Vrolijk. Ami ta Janrey Dirks. Y ami ta Angie Dirks. Team Telenoticia a cubri mas cu 3.500 noticia den aña 2025 y siguientemente nos ta presenta e resumen di aña 2025 dje noticianan cu mas a impacta. Y nos ta cuminsa aña 2025 cu formacion di e gobierno nobo pa e siguiente cuatro añanan. Despues di diescinco siman cu pueblo a bay eleccion den december di aña 2024, Gabinete avp Futuro a forma asina tambe y pueblo por a mira caranan nobo den e constelacion di Parlamento di Aruba y un presidente nobo. Trabaonan di parti di e gabinete nobo a cuminsa mesora pa asina trece e alivio na e pueblo. Ami ta Andrew Vrolijk y awe nos departamento di Telenoticia lo ta resumiendo locual ta trata trabaonan cu Gobierno di Aruba a bini ta realisa durante aña 2025. Un aña diferente caminda nos a conoce dos diferente gabinete. Gabinete Wever-Croes como demissionario despues cu nos a bay eleccion 6 di december 2024 y Aruba a eligi un direccion nobo cu avp y Futuro resultando como e partidonan cu lo forma e siguiente gabinete, esta Gabinete avp Futuro. Na inicio di aña na momento cu Parlamento di Aruba conoce su constelacion number 12, Formador Gerlin Cruz a indica con e proceso di formacion tabata bayendo na es momento ey. Dus awor akinan, den e dianan aki y den dianan benidero, simannan benidero, nos lo ta bezig cu papia un tiki mas inhoudelijk riba tur cos, incluso e dominionan. Dus mi ta pidi comunidad e comprension tambe, pasobra nos kier tambe cu ora cu si bo por yega na un acuerdo y bo por bay haci bo entrada pa goberna un pais, cu e ta bay wordo haci debido, e no ta un hoofdlijnen na corte, no ta storia bunita. Aruba tin hopi decisionnan grandi pa tuma na e momento aki. Minister di Finanzas demisionario Xiomara Maduro den luna di januari a anuncia e bahada di inkomstenbelasting y loonbelasting. Iniciando den aña 2025 e comunidad di Aruba a conoce un cambio den e ley di belasting, pa cual mas di 21,000 hogar na Aruba a haya un alivio fiscal y di esaki nan ta tabata rond di 16,000 persona lo no paga inkomstenbelasting ni tampoco loonbelasting. Minister demisionario Maduro a duna di conoce lo siguiente. E total e orenan cu ta resta ta 9,000 hogar, cual ta 12,000 persona, ta esnan cu lo keda paga e belastingnan akinan, pero pa nan tambe tin un reduccion, pues nan lo bay dilanti cada aña 3493 florin, nan lo ta bay e orenan dilanti. Pasando pa luna di februari, Gabinete Wever-Croes den nomber di Minister di Economia demisionario señor Geoffrey Wever a informa comunidad cu prijs di boter di gas di 100 liber lo conoce un cambio. E minister a indica cu e compania tabata conociendo perdida y tabata den necesidad di aumenta locual nan ta cobra. Durante un reunion publico den Parlamento di Aruba, Minister Wever a contesta varios pregunta dje mandatario. Entre otro, si esaki lo tin impacto riba inflacion di nos pais. Pero tambe a puntra e mandatario dicon no a pone aumento aki den e accijns, cual e comunidad ta paga na momento di cumpra gasolin. Esei ta un opcion, pero e ta un opcion cu ta rekeri un aprobacion di un parlamento. E ta un reduccion di bo accijnsen, e ta un e ta un un decision cu mester bin bek parlamento cune. E no ta un desishon ku gobièrnu por tuma zomaar i ni na e momento aki. Dus e ta e ta un desishon ku ku mi ta kere ku e informashon aki i mirando tambe, mas importante tambe ta mirando e desaroyo riba merkado internashonal i e proyekshonnan ku empresa a hasi pa nos ku Nan gastunan ta bai sigui subi, no esunnan lokal, pero esunnan internashonal. Tabata 21 di februari, riba un djabièrnè kaminda tuma lugar Konseho di Minister di Reino i ku Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes durante un rueda di prensa a duna di konosé ku durante e reunion a tuma lugar dos desishon importante pa nos isla. A trek in e lei di raft, kual tabata uno positivo segun e mandatario. E otro desishon tabata pone un deadline pa presupuesto 2025 ku na e momentonan ei ainda no a pasa den Parlamento di Aruba. Esaki ta algo ku mi ta konsiderá ménos bon, so durante di mi gabinete nos no a haya nos den un situashon asina ku bo por a evitá, pero ku bo ta haya e ora un tipo di instrukshon di Rijksministerraad ku ta duna bo un deadline. Lamentablemente nos den ultimo añanan a perkurá pa presupuesto ta entregá na tempo pa por wòrdu tratá na tempo, pero e biaha aki nos ta kayendo lat. Nos a habri luna di marti mientras cu ambos formador di e siguiente gobierno di Aruba a continua cu nan ronda di consulta cu diferente stakeholders, tur esaki iniciando den luna di februari y continuando den mart, gobierno demisionario a continua cu e trabaonan yama lopende zaken. Tabata djaweps 20 di mart cu Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes tabata presente na e inauguracion di e Early Warning System, e sistema cu ta duna alerta ora ta trata di calamidad natural cu por wordo detecta di trempan. E sirenanan ku ta poni rònt di Aruba ta duna e promé señal n'esnan ku ta den e áreanan di peliger. Ora un kalamidat dal bo, pa bo rekuperá mas lihé ku ta posibel i bai bèk na normalidat, bo mester ta bon prepará. Mihó prepará bo ta, mas lihé bo ta rekuperá, mas lihé bo ta sali bai padilanti. Ménos prepará bo ta, bo tin hopi mas pèrdida, pèrdida finansiero, pèrdida ekonómiko, pèrdida di bida. I e momento a yega, e momento ku hopi tabata en espera di dje, desde ku Aruba bai urnanan elektoral i a vota pa un kambio di direkshon i kambio di esnan ku ta dirigí nos pais. 27 di mart, den oranan di atardi na Fort Zoutman a tuma lugar e firmamentu di akuerdo di gobernashon entre partido avp i partido Futuro. Den Parlamento di Aruba a vota pa presidente di Parlamento ku a keda den nòmber di señor Marlon Sneek pa loke ta trata e resto di aña parlamentario. Djabièrna 28 di mart gabinete avp Futuro a huramentá ofisialmente dilanti su ekselensia gobernador di Aruba señor Alfonso Boekhoudt. Y esun a duna inicio oficialmente na gabinete avp Futuro. Danki pa e apoyo. Nos ta akinan pará pasobra dia seis di december nos comunidad a duna nos e confiansa. Hopi biaha mi ta scucha un periodista conoci na Aruba a tuma over un dicho cu mi a bisa hopi biaha, e confiansa ta presta y bo tin cu traha tur dia p'e, ta presente tur dia, tin horea pa nos comunidad, tin curason habri pa nos comunidad y e gobierno aki lo ta un gobierno atrobe cu lo ta den pueblo, cu lo scucha, lo bishita barionan, lo sinti e necesidad di nos hendenan. Nos tin hopi confiansa cu e gobierno aki lo responde na e expectativanan cu nos comunidad tin. Di biaha, Gabinete avp Futuro a inicia cu nan trabou y tabata dos di april caminda tabata di bishita na SVB su oficina situa na Eagle. Aki a hasi entrega ofisialmente dje besluit n'e direktor di SVB señor Edwin Jacobs. Kaminda ta indiká e oumento di 250 florin na penshonadonan. Tambe n'esnan ku tin un penshun di huérfano i penshun di viuda. Esaki tabata e promé paso ku e gabinete a tuma den kuadro di nan plan di gobernashon. I den e kaso aki konkretamente e ta 250 florin adishonal tur luna Pa tur nos penshonadonan, tambe pa esnan ku un penshun di huérfano i un penshun di viuda, ta bai haña ariba e reparatietoeslag ku nos tin e momento aki, tambe 250 florin. I doorberekend esaki ta den luna di mei so 5.3 miyon adishonal ariba e reparatietoeslag. Apesar ku gobièrnu nobo di Aruba sinta algun siman promé, tòg keda falta un persona pa pasa e screening. Aki ta trata di kandidat minister De Meza. Na su salida di su Excelencia Gobernador señor Alfonso Boekhoudt su oficina, Prome Minister di pais Aruba señor Mike Eman a declara lo siguiente dia 5 di april encuanto e situacion di De Meza, mirando cu na e momento ey su rapport di screening a keda entrega. Pero ta hopi duidelijk cu den e periodo cu a haña oportunidad pa ta den e contact cu Belastingdienst cu hopi cos a wordo clarifica, pero semper ta keda cu respet pa e dienstennan na opinion, tambe e parti huridico, con bo ta interpreta diferente tema. P'esey e documentonan cu nos a haña awo, e documentonan cu Gobernador tin, Kombersashon ku de mesa tambe ta hopi importante. Laga nos kòrda ku esaki ta un hende ku semper a entregá su mes na sirbi e pais aki. El a pone su kompanianan dormant desde e momento ku el a bira minister i despues di esei nan a keda dormant tur e añanan ei. Un sakrifisio hopi grandi ku el a hasi. Na final di luna di aprel, serka di e deadline proponí pa Hulanda komo e dia ku mester tin un akuerdo enkuanto e Rijkswet, Minister Geoffrey Wever conhuntamente cu Prome Minister di Aruba y Minister di Relacionnan di Reino tabata presente den Parlamento pa asina duna informacion tocante con e negociacionnan tabata bayendo relaciona cu e Rijkswet. Aki ta unda Minister Wever a splica riba e proceso di negociacion. E Rijkswet lo tin un bepaling cu si bo ta cumpli tres aña, e Rijkswet por por caduca y ta bay bin tur e supervision ta keda local. Dus mi ta kere nos tin un bon concepto riba mesa y cu lo tin seguramente beneficio pa comunidad di Aruba y esey ta e commitment cu nos tin pa finalisa esaki na un forma rapido. Den luna di mei Aruba conta cu bishita di Prome Minister di Hulanda, señor Dick Schoof. Den su bishita na Aruba tabata inclui un recorido na Horacio Oduber Hospital. Enfatisando cu Hospital di Aruba no ta solamente crucial pa nos isla, pero tambe tin un gran importancia den region y pa Hulanda mes. Durante un rueda di prensa, ambos prome mandatario a elabora con e bishita aki mes a bay. Want Aruba is een waardevol land binnen ons koninkrijk. En we werken samen op basis van gelijkwaardigheid en wederzijds respect. En met de nieuwe regering willen we die goede samenwerking voortzetten. Bijvoorbeeld in het kader van goed bestuur, solide overheidsfinanciën en economische zelfredzaamheid. Het is echt belangrijk dat wanneer wij deze besprekingen voeren, dat het niet alleen maar een diplomatieke relatie is, maar dat ook de persoonlijke gevoelens, de betrokkenheid, en dat hebben we allemaal gevoeld bij u en daarvoor wil ik u persoonlijk bedanken. De Arubaanse bevolking kijkt ook met veel belangstelling naar dit moment. Tabata 28 di mei den kompania di vários mandatario, famia i amigonan di Sarakita Offringa, tur presente n'e beach di Fisherman's Hut. E dia aki, ofisialmente e nòmber lo konosé un kambio. Un kambio digno pa un persona ku a sa di representá nos isla grandemente rònt di mundu. Desde fin di mei, e beach aki ta konosí awor komo Sarakita Beach. Durante dia di apertura di competencia di Aruba Highwinds 2025, Prome Minister di Aruba Mike Eman hunto cu Minister di Deporte Gerlin Croes y Minister di Turismo Wendrick Cecilia a dedica oficialmente e beach di Fisherman's Hut como Sarah-Quita Beach, den honor di e campeon mundial di windsurf mas celebra di Aruba Sarah-Quita Offringa. Un momento hopi special y emocional pa e deportista Arubano. Cambiando pa salud, hunto cu pensioen su reparatietoeslag tambe introduci bek varios remedi riba e lista positivo. Pero den luna di juni, riba rednan social ainda varios persona a indica di ta bishita boticanan rond di nos isla y no ta haya tur remedi cubri manera ta ser indica riba e lista positivo di azv. Nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu minister encarga cu Salubridad Publico Mervin Wyatt-Ras pa splica mas di e incertidumbre aki. Paracetamol, cu tin medicinanan mas tiki mas fuerte cu por haya riba e lista positivo. Enton e ora e dor cu e paracetamol e no ta dje caro tampoco, nos pueblo por cumpra nan. Por ehempel mi ke menciona tambe e Dica cu ta un algo cu por cumpra Na botica mes tambe bo tin noscapin, nos tin acetyl e bruistablettennan, acetyl cysteine. Dus ke men tin un par ku ta suma nan ocho ku no ta riba lista. Anto. Despues di varios luna kaminda gobièrnu aktual tabata falta un minister, dia nuebe di yüli, frakshon di avp i frakshon di Futuro a aprobá e kredensialnan den parlamento pa asina nombra señor René Herdé komo minister di Infrastruktura, Energia i Telekomunikashon pa pais Aruba. Despues di su huramentashon dilanti su ekselensia gobernador di Aruba señor Alfonso Boekhoudt, minister Herdé a deklará lo siguiente. E funshon di minister ta bira, bo ta komprondé tambe kon pisá, kon importante, kon enorme responsabilidat bo ta tuma riba bo mes. Dus ku tur e eksperiensia di loke mi a wak di serka, loke mi a por a wak i siña di traha ku nan, ku e eksperiencia ei mi ta kuminsá ku e trabou aki. Dies di yüli, Gobièrnu di Aruba a lansa e plan ambisioso i sin presedente pa planta 100,000 mata rònt di nos isla. Durante un seremonia spesial di apertura pa e programa di reforestashon di Aruba, un evento ku a trese 27 organisashon no gubernamental ku a uni na e mesun meta, restaurá nos habitat natural, yuda protehá nos hendenan kontra e kalor i krea mas sombra tur rònt di nos isla. Prome Minister di Aruba Mike Eman a karga e proyekto aki i a hiba palabra na e evento di reforestashon. Nos bida riba e isla aki a wòrdu formá dor di nos naturalesa, e karakter di nos hendenan a wòrdu formá, e kultura di nos hendenan a wòrdu formá dor di nos naturalesa. E mesun sekura a hasi nos hendenan persistente, a hasi nos hendenan determiná, pero a hasi nos tambe hendenan ku ta traha den solidaridat ku otro. Pasobra kosecha di un tabata wòrdu partí ku otro ku no tabata tin. Alumno i maestronan tur den luna di yüli ta tuma un break i ta bai disfrutá di nan vakansi bon meresí. Pero Minister di Enseñansa a kontinuá ku su trabounan i tabata djes kuater di yüli kaminda ku Minister a firma un akuerdo importante huntu ku Minister di Enseñansa di Kòrsou señor Sithree van Heydoorn i diputado di Bonaire Nina den Heyer pa asina duna kontinuashon di kolaborashon riba e desaroyo di método i profenalisashon den edukashon na Papiamentu. Un paso un bes mas pa e islanan nan idioma sigui ta e base di nos edukashon. Aruba conoce cambionan bastante drastico ultimo añanan den locual cu ta e tipo di instructietaal of metodonan cu nos ta usa pa locual cu ta taal den onderwijs. Entre nan Papiamento a wordo introduci como un idioma di instruccion pa locual cu ta aña pasa. Nos a reconoce e necesidad inmenso den profesionalisa Esnan cu ta encarga di duna e lesnan den nos scolnan na Aruba, pero tambe e necesidad inmenso pa nos alinea nos mes como isla ariba e metodonan cu ta wordo usa. Minister di Integracion, señor Arthur Dowers na inicio di augustus, pa ser exacto 4 di augustus, a duna inicio n'e proceso nobo di flexibilisacion temporal di maneho di permiso pa garantisa cu mercado laboral por funciona mihor. Ademas, den esaki a agregá ku a disidí pa tres kambio den e proseso, esnan ku tin sinku aña den forma konsekutivo legal por apliká pa un permiso mas largu. Como tambe esnan cu ta bibando den nos pais y tin prohibicion pa traha. Nan por solicita y paga normal pa un permiso y por cuminsa traha. Como tambe studiantenan. Un cambio di maneho cu a bay den diferente fase y cu ta finalisando awor den luna di december. Agri Innovation Park a ser presenta na Secretario di Estado Eddie van Marum den su bishita oficial na Aruba den luna di augustus. Minister encarga cu sector primario señor Geoffrey Wever conhuntamente cu Secretario di Estado tabata di bishita na Santa Rosa pa asina mustra e mandatario importancia di e departamento aki pero tambe e plan pa desaroya e Agri Innovation Park. E prome cambio oficial di presupuesto a tuma lugar den luna di augustus. Tabata djaluna anochi 25 di augustus cu e presupuesto supletorio 2025 a ser aproba den sala di Parlamento. Y e siguiente dia, Prome Minister di Aruba a duna di conoce e importancia di e presupuesto supletorio aki. Pa locual ta trata dos tema cu den nos pais continuamente e ultimo añanan nos a sinti un falta di atencion, nos a mira hopi deterioro, nos a sinti y mira hopi falta di atencion y hopi abandono ta e tema di poder di compra di nos conciudadanonan, caminda cu nos a mira durante e ultimo añanan un cantidad di sufrimento den nos pais, perdida di poder di compra, hopi pobresa den nos comunidad y falta di perspectiva tambe pa esnan cu ta inverti, pa esnan creativo den nos comunidad no ta tin un perspectiva pa futuro y na e mesun momento tambe nos a mira tur rond di Aruba un deterioro fisico di nos centronan di ciudad, nos barionan, nos scolnan y nos ministernan cada un di nan ta mirando esaki. Prome di sèptèmber, Dia di Prensa, a tuma lugar den sala di Parlamento e tratamento di e lei ku ta kalkulá e salario mínimo riba nos isla. Nos di Telenoticia tabata presente un rato despues ku esaki a ser finalisá pa asina skucha for di e mandatario enkargá ku labor señor Wendrick Cicilia kaminda e trahadornan ku ta kobra un salario mínimo lo konosé un kambio desde promé di yanüari próksimo. Bida y nos kier felicita cu e concepto cu unanimamente awe a wordo aproba. Nos kier a felicita e clase trahador pasobra na final di dia e conceptonan di ley cu ta wordo proponi ta e minister esun cu ta delinea e prioridadnan aki manera mi a indica den e salanan di parlamento cu nos a fiha como prioridad pa trata e ley di minimum uurloon y nos a cumpli y nos a presenta den parlamento. pa defendé nos klase trahadó. Mesun fecha, esta promé di sèptèmber ta un gran dia pa e sektor primario na Aruba, spesialmente pa emprendedor Kok ku ta manehá e kompania di produkshon lokal Pok Pok. Gobièrnu di Aruba duna di su parti pa e kompania logra risibí un tereno pa e ekspanshon di produkshon di webo. Aworakí, e produkshon di webo lokal ta na 14.2% dje total di webo ku Aruba ta konsumí. E meta ta pa yega 100% ku produkshon di webo lokal. Ku e ekspanshon aki e meta ta pa yega 60% den e promé fase. Despues lo a kontinuá pa sigui subi esaki. E kompania Pok Pok a risibí un tereno di un tamaño di 30 mil meter kuadrá den un área serka di Vader Piet pa asina nan ekspanshon deseá. Gobièrnu di Aruba bou di liderazgo di Promé Minister Mike Eman a logra un momento históriko den proseso di koperashon den Reino Hulandes. Pa promé biaha, Aruba a presentá ofisialmente na Rijksministerraad e Rijkswet Geschillenregeling, den kual Aruba komo inisiatiefnemer a entregá e petishon den nòmber di Parlamento di Aruba. Esaki a tuma lugar den un bishita di trabou ofisial dje promé mandatario na Hulanda, kaminda a forma parti dje Konseho di Minister di Reino. Na su salida a duna di konosé lo siguiente. Ku ta habri kaminda ku si e pasa ku nos ta bai tin un forum Caminda Raad van State ta esun cu lo tuma decisionnan final riba cualkier disputa cu por tin den Reino y esaki ta pone nos den un posicion hopi favorabel si e ley aki por yega un final positivo. Pa nos studiantenan ta importante tin opcion di estudio, pero no solamente locual nan ta bay dedica nan mes pa studia, pero tambe e pais cu ta desea di continua cu nan estudio. Pa esaki, Gobierno di Aruba a anuncia den luna di october un acuerdo cu Houston University cu ta situa na Bangor, Maine, Merca, creando asina mas oportunidad pa nos hobennan por bay studia na e estado menciona. Particularmente den direccion di estudio manera tecnologia aplica, educacion y formacion pa maestro, STEM, programa di sostenibilidad, investigacion y otro oportunidadnan colaborativo. Esaki Tabata e di dos akuerdo ku Minister Gerlin Croes a firma den korto tempu i a indiká ku lo tabata tin mas na kaminda. Durante bishita di Prome Minister demisionario di Hulanda señor Dick Schoof riba nos isla na luna di november, Gobierno di Aruba conhuntamente cu Minister Schoof a anuncia un decision historico pa termina definitivamente e epoca di refinacion di petroleo na Aruba. Gobierno di Aruba lo desmantela e ex refineria na San Nicolas y lo redestina e tereno aki pa desaroyo sostenibel y inclusivo. Gobierno di Aruba a solicita asistencia di expertonan di Gobierno Hulandes pa garantisá un desmantelashon i limpiesa di tereno ku seguridat komo tambe pa prepará e proseso di destaho internashonal den redesaroyo di e área. Ademas, gobièrnu hulandes ta tratando e petishon di Aruba pa ku asistensia tékniko i lo kontribuí ku 50 miyon euro di un fondo spesial pa transishon energétiko destiná pa fortifiká i modernisá e ret di elektrisidat i infrastruktura di energia sostenibel. Tabata 17 di novèmber den un rueda di prensa di gobièrnu di Aruba kaminda ku minister di Turismo Wendrick Cicilia a duna di konosé ku a yega na un akuerdo ku Royal Schiphol Group pa loke ta trata e kontinuashon di e akuerdo entre e dos entidat pa sigui ku e relashon di trabou ku a bini ta tuma lugar den e último 20 añanan di e kompania hulandes enkargá ku e aeropuerto di nos isla. I nos tin ku realisá ku esaki ta rekerí ku gobièrnu di Aruba den su korespondensianan pero tambe den su akshonnan mester ta hopi responsabel kon ta manehá temanan importante ku ta regardá maneho di un aeropuerto di nos pais, mirando e embergadura i e kompleksidat tambe di e entidat aki. Den presensia di mandatarionan, parlamentarionan i invitadonan, direktora i trahadornan di Bureau Ombudsman a habri su portanan di e edifisio situá na Kaya Betico Cruz 149, kaminda lo kuminsá brinda servisio na e komunidat di Aruba. Tabata den luna di òktober na 2024 kaminda ofisialmente Ombudsman, e defensor di pueblo, a huramentá dilanti su ekselensia gobernador señor Alfonso Boekhoudt i despues di un proseso largu di poko mas di un aña, E burou a habri ofisialmente ku un tur di apertura. Aruba a habri luna di desèmber ku un notisia históriko, algu ku pa vários aña no a konosé un kambio. Aki nos ta papia di e restrukturashon salarial di maestronan. Tabata dia 5 di desèmber den un momento históriko pa pais Aruba i spesialmente nos maestronan, Gabinete avp Futuro i sindikatonan Simar, Sepa i topa a firma un deklarashon di intenshon i kompromiso pa fase uno di restrukturashon salarial di maestro. E deklarashon aki ta wòrdu firmá despues di shete luna intensivo kaminda bou ouspisio di Minister di Edukashon, Minister Gerlin Croes, a hasi diferente investigashon i kalkulashon di senarionan huntu ku Departamento di Enseñansa, Duos, DRH, ku rondanan konsultativo ku Directie Financiën i den diálogo ku sindikatonan. Minister Gerlin Croes a splica locual e proposicion aproba pa Conseho di Minister ta encera. Awe mainta nos a yega na un momento historico y mi por bis'é cu hopi emocion cu despues di hopi aña, hopi decada, nos ta logra cu nos ta formalisa e introduccion di un fase uno di un ahuste salarial di nos docentenan cuminsando aña 2026. Tabata 12 di december na Hulanda cual a tuma lugar e ultimo Conseho di Minister di Reino. Diferente tema a wordo trata durante e Rijksministerraad aki y na final di esaki Secretario di Estado Eddy van Marum a conversa cu prensa di Caribe Hulandes riba esaki, iniciando cu un resumen di 2025. Pero na mes momento, e Secretario di Estado duna di conoce loke ta trata e situacion den Caribe Hulandes, caminda Merca ta patruyando y treciendo cune un tension den nos region. Ondanks de afwezigheid van acute dreiging werken Aruba, Bonaire en Curaçao momenteel ook aan diverse scenario's die helpen bij de voorbereiding op bijvoorbeeld logistieke vraagstukken. Zij kunnen daarbij ook rekenen op de ondersteuning van, van Nederland. En dit was ook weer het onderwerp van gesprek deze week in de week van de crisisbeheersing op Curaçao van 24 tot 28 november, waarin alle Caribische delen van het Koninkrijk ook deelnamen. I ya caba drentando den 2026, Aruba su presupuesto cu a ser entrega un bes mas na ora. Esta, manera ley ta prescribi na inicio di september, esaki mester ta na Parlamento di Aruba, pa cual Gobierno di Aruba a cumpli cu esaki. Tabata 17 di december caminda den Parlamento di Aruba a trata e ley di presupuesto 2026 y esaki a ser aproba cu voto di confiansa di tur parlamentario di coalicion avp Futuro. Den esaki, Ta premira un resultado financiero pa sector colectivo di 206 miyon florin, of 2.7% di Producto Interno Bruto, mescos cu presupuesto supletorio 2025. E presupuesto 2026 Gabinete avp Futuro ta cumpli cu e ley di supervision financiero. Minister di Finansa, Asunto Economico y Sector Primario Geoffrey Wever a indica djamars 23 di december ultimo cu a firma e landsbesluit cu ta finalisa y formalisa e prestamo cu Gobierno di Aruba a coloca riba mercado di capital internacional. E prestamo aki a atrae tambe inversionistanan nobo, incluyendo diferente grupo financiero cu pa prome bia a participa den un transaccion cu Aruba y cu a tuma porcionnan significante di e financiamento total. Esaki ta fortifica e posicion di Aruba den e mercado di capital y amplia su base di lenders internacional. Minister a anuncia cu e cuenta di pais Aruba na New York a financia cu e 140 miyon dollar, permitiendo Aruba cumpli cu tur su debenan y compromisonan financiero. Bisando, Nos ta cera e aña 2025 cumpliendo cu nos responsabilidad y nos ta habri 2026 cla, yen di proyectonan nobo, ideanan nobo y oportunidadnan nobo pa cada ciudadano di Aruba. Asina Minister Geoffrey Wever a conclui su comunicado di prensa. Y asina tambe nos ta yega na conclusion di nos resumen di locual ta trata Gobierno di Aruba. Un aña, manera menciona, nos pais tabata tin dos diferente gabinete y gran parti di 2025 dirigi pa gabinete avp Futuro. Pa Telenoticia, ami ta Andrew Vrolijk. Y televidente, nos ta pasa pa un break comercial y ora nos bolbe, Team Telenoticia ta resumi tur loke sosode den seccion di suceso pa aña 2025. Y nos ta akinan den Caya GF Betico Croes en conexion cu e pagara historico. Akinan den Caya hunto cu mi mi tin Marco Espinosa cu ta bay elabora un poco mas ariba e evento cu lo ta tumando lugar djaranson 31 di december akinan den Caya. Marco, feliz merdia. Con ta bay conta nos kico nos ta bay spera of kico nos por spera den Caya djaranson awo dia 31 di december 2025. Otari na tur e audiencia di Telaruba, si, den Caya Grandi nos ta bay tin un pagara historico. Nos ta bay ta cuminsando for di dos ora tardi, nos ta bay cuminsando for di Wilhelminastraat. Bo por djis tin idea di con grandi e pagara aki ta bay ta. Nos ta bay cuminsa banda di Doña Clara, pa esnan cu sa ta e parada di bus chikito, banda di locual ta Liquid Chef, den area ey di Algemene Rekenkamer. Nos ta bay start e pagara. Nos ta bay tin presencia di nos ministernan di Gabinete ABP Futuro presente pa asina aki tambe duna inicio na e pagara. E ta un cooperacion entre comercio tin Wilhelminastraat, algun di Havenstraat, pa bayendo Columbusstraat te Caya Grandi. Tur e comerciantenan hunto a pone nan man na obra pa asina aki haci esaki posibel y cu sosten di Gabinete ABP Futuro, Gobierno cu tur instancianan concerni, entre otro locual ta Bureau City Inspector, Serlimar. Nos tin tambe sosten di locual ta cuerpo di polis, cuerpo di bombero, pa pa ta presente aki den e e evento aki cu nos ta haci un pagar historico bia mas cuminsando for di Wilhelminastraat ori, nos ta bay direccion pariba, nos ta bay direccion wari polis, pasa, dus ke pasa wari polis, bay direccion di locual ta Pepe Margot, Taste of My Aruba, locual tambe ta Banda di El Gaucho, nos ta bira bay drenta den Columbusstraat. Direccion di locual ta entre otro diferente negocionan cu tin den Columbusstraat, Plaza Niki Habibe. Pa nos bai den direccion tambe di locual ta Caya Grandi. Caya Grandi nos tin pasa full Caya Grandi, dus full, full, full Caya Grandi. Diferente comerciantenan a uni pa asina aki tambe nan yega mare pa gana na otro manera di bisa. Enton nos ta bai caba te banda di Plaza Neleo na Hoya, unda tambe nos ta bai ta acompaña pa e Rey y Reina di Dande, dus Robert Maduro, como tambe Maria Elena Cruz cu ta bai ta presente hunto cu Alma Folklorico pa asina aki duna un bon ambiente, calculando cu Nos start dos or, mi ta kere ban di tres or ni kaba, nos ta aki bek na Plaza de Leo, dus un pagara, segun mi nos no a yega wak, un pagara basta grandi, basta largo, e komershantenan ta ègt kere den desaroyo di Kaya Grandi, mi ta mira ku nan ta hopi entusiasma, entre nan mes ta bezig ta yama un ke otro pa asina ki nan uni na e pagara historiko aki, asina ki tambe un bia mas di Wilhelminastraat te den Kaya, nos ta bai dal un U, un U-turn praktikamente. Asina ki nos sera 2025 e kere sa mas bon, e tabata un tremendo aña ku pa komersiantenan di Kaya Grandi, invershon ta tumando lugar den sentro di siudat. Inisiativanan entre otro tambe di Minister Geoffrey Wever ku tin e desaroyo ekonómiko den su kartera, Minister di Turismo, Transporte i Labor Wendrick Cecilia ku ta pushando e inisiativa aki di Ban Bai Kaya huntu ku Minister Presidente ku ta enkargá ku e kultura, no? I esei tambe por ta mira ku nos ta den Kaya Grandi ku Dande nos ta ser'é ku un broche de oro, manera di bisa. Marco, ki ora asina bo lo por sugerí na e personanan ku kier asistí esaki pa kuminsá yega den kaya mirando ku tin diferente aktividatnan di pagara tambe lo ta tumando lugar riba e isla, asina pa nos por, pa tur hende por bin i enjoy esaki tambe? Tin entre otro tambe lokual ta e pagara di Renaissance mes, si no ta era un or. Dus nos ta invitá un i tur pa bin trempan. O por hasi bo compras y hopi comerciante ta bay ta habri dia 31 ainda den Caya Grandi, te merdia, algun ta cera un ora, algun ta un comprende e complehonan, e tiendanan di Zara, Aldo, Parfois, ta bay ta habri te merdia. Dus bo por pasa hasi bo compras di ultimo ora, asina aki tambe por habri aña, no sa tur e fiestanan cu tin despues di tiro, of si bo ta prepara di pasa den famia. Tur esei bo bin hasi bo compras ultimo ora y despues keda pendiente pa bin den caya hasi bo comprasnan. Marco rato pasa nos a conversa tambe en conexion cu prome di januari. Kico asina nos por spera na bestuurskantoor? Manera nos tur sa, ya caba nos ta cerando 2025. Ultimo oranan, ultimo dianan caba en adelante y pa dia asina cu aña bolter mi a bisa, nos a mustra leu, otro aña celebrando y tambe conmemorando. Locual ta e 40 aña di nos Status Aparte, e 50 aña di Himno di Bandera, nos tin tambe locual ta escudo y nos ta bay devela un escudo grandi tambe na locual ta Bestuurskantoor. Anto un y tur tambe ta cordialmente invita pa ta dia 1 di januari na Bestuurskantoor 5 ora tardi nos ta bay tin un conmemoracion eynan pa asina aki tambe pueblo por ta presente. Dia 1 di januari mes, dus djaweps, nos ta warda boso tambe despues na Bestuurskantoor pa asina aki hunto nos devela. Un bunito escudo pa asina aki tambe nos conmemora nos escudo nacional. Marco ta nada ke nada otro di haci bo invitacion na comunidad di Aruba henter pa loke cu ta dia 31 y tambe dia prome di januari 2026. Desea naturalmente tambe un y tur un bon cambio di aña, practicamente habri cu futuro, pero invitacion ta keda cordial pa ta den Caya Grandi pa locual ta e pagara historico un biaha mas cu ta bay tuma lugar Dia 31, djaranson awor, 31 di december, pa dos ora tardi, nos ta cuminsando for di Doña Clara, cu ta e parada di bus chikito, bay direccion pariba riba Wilhelminastraat, pasa ban di Columbusstraat, drenta Caya Grandi, caba bay Caya Grandi completo, no? Cabe te banda di Plaza Daniel Leo. Dus un bia mas, invitacion ta keda pa uni tur, dia 31 tambe, nos ta desvelando un escudo di Aruba na Bestuurskantoor, dia 1 di januari pa 5 ora tardi tambe di conmemoracion einan, pa asina aki uni tur ta cordialmente invita pa ta sea 31 na Caya Grandi of dia 1 na Bestuurskantoor, pa asina aki nos duna 2025 ayo y un bon bini na 2026. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña, Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, Regala bo felicidad, Nos ta uni cu Setar. Ay, a mira e luz ey ta bria, Ban conecta, Setar ta uni nos tur dia, Ban conecta, Rikititi, taka taka. Ban conecta, sinti e energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Busca bo Banco di Caribe Tinacom. Pone bo placa move cu bo Tinacom. Cu mi Banco di Caribe Tinacom. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom. Bo placa, bo libertad. ¿Sabías que ahora contamos con un salario mínimo por hora? DAO tiene un anuncio importante. A partir del 1 de enero 2026 es obligatorio en todos los sectores laborales pagar al trabajador el salario mínimo por hora de 11 florines con 58 centavos. También hay cambios en el salario para el empleado doméstico. Calcula tu salario con la app Sueldo y obtén más información en daoaruba.com. WhatsApp 593-6934, teléfono 523-7720. Ban tene Aruba limpi, ban stima nos pais, ta nos dushi tera. Den 2025 nos tabata tin djes edishon di Baki den Bario rond di Aruba. Mas di 4000 auto, 500 baki y como 800 ton di sushi colecta. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba. Baki den Bario, danki Aruba. Un mensahe di Ministerio di Asuntonan General, Cultura, Medio Ambiente y Naturalesa. Mientras cu 2025 ta yegando su final, Cuerpo Policial di Aruba, personal di ambulance y brandweer ta mira bek riba un aña marca pa diferente incidente den nos comunidad. For di crimen violento te cu investigacionnan grandi, emergencia leve te cu emergencianan grave y lamentabel. Siguientemente nos reportero di suceso Wilfred van der Biesen ta duna un resumen di incidentenan mas significativo di 2025. 2025 tabata un aña yená di reto pa nos personal di KPA, ambulans i brandweer. A respondé na insidente grandi i chikito, for di krímen violento te situashon di bida òf morto. Un di e tema mas serio di 2025 tabata seguridat riba nos kamindanan. Durante aña 2025, aksidente di tráfiko a kosta bida di diferente persona, laga famia i komunidat den tristesa. Cuerpo Policial, personal di ambulans y bomberonan a responde na varios ocasion na e casonan aki. E prome caso grave cu KPA, ambulans y brandweer mester a responde tabata un djadomingo seis di april pa mas o menos shete ora y 45 di anochi. Central di polis a worde informa di un accidente pisa entre un auto y un brommer riba e caminda principal di Sabaneta. Net riba e cruzada pa bai Piscina Olimpico na Sabaneta. Aki dokter a constata morto di motociclista hende homber naci na Hulanda di 56 aña di edad. 22 di mei, djaweps, den oranan di seis ora y diesinco di atardi, central di polis ta worde informa di un accidente na unda un auto a alcansa un peaton na altura di Watergate. Na De La Salle Straat, personal di ambulans a yega ku máksimo urgensia na e sitio i a logra stabilisá e víktima. Mesora a transport'é pa hospital pa asina haña tratamentu médiko avansá. Lamentabelmente, den oranan di dies or i bintidos di anochi, dòkter ta konstatá morto di un hende hòmber nasí na Perú di 85 aña di edat. Esaki ta keda registrá komo di dos morto den tráfiko. Djarason 4 di yüni, den oranan di ocho or i mei di mainta, sentral di polis ta wòrdu notifiká via alarm sentral ku un aksidente mester a tuma lugar patras di Kia riba e kaminda pa Great Field. Na yegada di patruya di San Nicolas ta bin enkontrá ku un Nissan kolor shinishi ku tres hende hòmber. Na yegada di personal di ambulans a brinda asistensia médiko na un di e hende hòmber mirando ku su situashon ta den estado krítiko, pero lamentabelmente no por a hasi nada mas p'e. Un rato despues, dòkter forensiko ta konstatá morto di un hende hòmber nasí na Colombia di 23 aña di edat. Ku esaki, Aruba ta konosé su di tres morto den tráfiko. Despues, djadumingo 8 di yüni den oranan di djedosor i 20 di mèrdia, sentral di polis a keda informá di un aksidente na altura di Today Supermarket na Curacabay. Aki un auto marca Kia modelo Sonet color shinishi lo mester alcansa un peaton riba e dicho caminda. Polis conhuntamente cu ambulans a presenta na e sitio y aki paramedico a stabilisa e peaton y a transporte pa hospital cu maximo urgencia. Pa asina ricibi tratamento medico avansa. Dia 18 di juni, Central di Polis ta haya informacion for di Horacio Oduber Hospital cu e victima den accidente na Curacabay lo mester a fayece. Aki ta trata di un hende homber naci na Aruba di 52 aña di edad. Cu esaki Aruba conoce su di cuatro morto den trafico. Djadomingo 21 di sèptèmber den oranan di madrugá, tres ora i mei, a keda registrá un aksidente den e bògt di Kudawecha. Mesora a despachá patruya polisial komo tambe ambulans n'e sitio. Na yegada di patruya polisial i personal di ambulans a bin enkontrá ku un motosiklista ku no ta reakshonando. Mesora a brinda asistensia médiko, pero lamentabelmente no por a hasi nada mas p'e. Dòkter forensiko a konstatá morto di un hende hòmber di 50 aña di edat i Aruba a konosé su di sinku morto den tráfiko. Djaluna 29 di sèptèmber, nuebe ora i mei di mainta sentral di polis ta wòrdu notifiká di un aksidente na rotònde di Wilhelminastraat na altura di El Mar. Na yegada di patruya di playa a bin enkontrá un aksidente entre un outo i un stèp. Aki agentenan polisial a pidi presensia di ambulans ku urgensia pa e hende hòmber ku tabata koriendo e stèp. Na yegada di ambulans paramedikonan a stabilisá e víktima i a transport'é pa hospital pa risibí tratamentu médiko avansá. Dos dia despues, riba un djarason den oranan di seis or di atardi, sentral di polis ta wòrdu notifiká dor di hospital ku dòkter a konstatá morto di e víktima, un hende hòmber nasí na Colombia di 56 aña di edat. E atardi aki, Aruba a konosé su di seis morto den tráfiko. Djadomingo 5 di òktober den oranan di dies or i mei di anochi, sentral di polis ta wòrdu notifiká di un aksidente na altura di Cayena Mall entre un bròmer i un vèn. Na yegada di patruya polisial di Playa a bin enkontrá un aksidente entre un vèn kolor blanku i un bròmer BMW kolor pretu. E motosiklista no tabata dunando señal di bida i mesora e agentenan polisial a pidi presensia di personal di ambulans na e sitio. Na yegada di paramedikonan a brinda promé ousilio pero lamentabelmente no por a hasi nada mas pa e motosiklista. Dòkter a presentá na e sitio pa asina konstatá morto di e motosiklista un hende hòmber nasí na Venezuela di 21 aña di edat. Lamentabelmente esaki ta bira e di shete morto den tráfiko pa aña 2025. Djabièrnè 21 di novèmber sentral di polis ta wòrdu notifiká den oranan di nuebe or i diesinku di mainta. di un aksidente riba e kaminda prinsipal di Rotonde Pos Chikito bai direkshon pabou. Aki ta trata di un aksidente kaminda un outo a alkansá un peaton. Mesora sentral ta despachá unidat polisial, ambulans i spesialista di tráfiko na e sitio. Na yegada di promé unidat polisial a bin enkontrá ku e dicho peaton pero no ta dunando señal di bida. Ambulans ta yega na e sitio di e susedido i ta brinda asistensia médiko na e víktima pero no por a hasi nada mas p'e. Pa dies or di mei di mainta, dòkter forensiko ta konstatá morto di un hende hòmber di 66 aña di edat i ku esaki ta bira e di ocho morto den tráfiko. Dies dia despues, esta promé di desèmber, sentral di polis ta wòrdu notifiká den oranan di mèrdia di un aksidente na Pastoor Hendrikstraat na San Nicolas. Un aksidente kaminda un outo lo mester a alkansá un peaton. Na yegada di promé patruya a bin enkontrá ku un hende hòmber riba kaminda i su situashon tabata mustra hopi krítiko. Ambulans a presentá na e sitio i mesora a stabilisá e víktima pa asina transport'é ku máksimo urgensia na hospital. Pero lamentabelmente djamars anochi ta drenta informashon pa diesunor i 45 di anochi ku e víktima di e aksidente a fayesé. Ku esaki Aruba a konosé su di nuebe morto den tráfiko, un hende hòmber nasí na Aruba di 77 aña di edat. Djaluna 8 di desèmber, dos or i kuarenta di atardi, sentral di polis ta wòrdu notifiká pa un aksidente grave riba e kaminda di Warawara na Santa Cruz. E promé informe ta indiká ku un pickup mester a bòlter i e shofèr ta pegá bou di e outo. Di biaha a despachá patruya polisial, ambulans i brandweer ku máksimo urgensia na e sitio. Na yegada ta bin enkontrá ku e dicho pickup marka Toyota modelo Hilux kolor shinishi na unda e shofèr ta pegá bou di dje. Polis a yega na e sitio i a logra saka e shofèr i personal di ambulans mesora a brinda asistensia médiko, pero lamentabelmente no por a hasi nada mas p'e. Despues di un rato, dòkter forensiko ta konstatá morto di un hende hòmber nasí na Aruba di 54 aña di edat i ku esaki Aruba ta konosé su di dies morto den tráfiko pa ku aña 2025. Durante aña 2025, region Caribe a ser vigilá intensivamente pa Guardacosta konhuntamente ku Marina Real Hulandes i Guardacosta Merikano. Barkonan di Marina Hulandes Groningen i despues Friesland tabata stashoná den region pa ehekutá operashonnan kontra trafikashon di droga, migrashon ilegal i otro aktividat kriminal riba lamá. Ku yudansa di avion di patruyahe marítimo, radar di barko i informashon di inteligensia internashonal, outoridatnan a detektá vários boto sospechoso, mayoria di nan ta asina yamá botonan rápido òf go-fast ku ta ser usá pa kontrabanda di droga. Durante interseptashonnan, botonan rápido di interseptashon, esta Frisk i helikòpternan naval a ser despachá. Den vários kaso, kontrabandistanan a nenga di stòp, forsando personal di Guardakosta òf di Marina Real pa tira disparonan di atvertensia òf inmobilisá motornan di e boto pa garantisá un final na e persekushon. For di febrüari te augùstùs outoridat a logra di konfiská mas ku 13,500 kilo di narkótika, inkluí kokaina i marihuana. Ademas, vários persona a wòrdu detení i a entregá na Guardakosta Merikano pa asina wòrdu kastigá pa e delitonan kometí. Tambe, Guardacosta Hulandes a trata cu casonan di persona indocumentá por banda di drenta Aruba ilegal, pero nan ta wòrdu interceptá promé cu nan yega e costa di Aruba. E colaboracion internacional y e reaccion rapido ta clave pa e resultadonan cu nos ta mira den e region. Segun autoridad e exito di e mision aki ta basa riba e colaboracion estrecho entre Marina Hulandes, Guardacosta di Region Caribe y Guardacosta Mericano. Guardacosta y Marina Real Hulandes ta indica cu nan lo sigui cu presencia activo di lamannan den Caribe, cu e meta di combati contra criminalidad y garantisa seguridad riba lama durante e añanan binidero. Promé ku nos kulminá ku nos resumen di suseso durante aña 2025, dos kaso a kapturá e atenshon di e komunidat di Aruba i hopi hende ta kuestioná riba e manera ku agentenan polisial di Aruba ta aktua i tambe seguridat públiko. E promé kaso ku a kapta atenshon di e komunidat di Aruba tabata Un djadomingo nuebe di febrüari mainta trempan, un patruya di Nort a sigui un auto marka Toyota Vitz ku tabata kore rokeloos i lus pagá den área di Pos Abou. Mesora a start un persekushon momento ku polis ta duna e auto señal pa para pero no a sigui e òrdu. Na altura di Madiki Kabel e auto a drenta den un kaminda sin salida. Segun prome informe, ora e agentenan polisial a baha for di auto pa bai atende ku shofer, e shofer a banda e auto den direkshon di polis. Aki e agentenan polisial a reakshoná i a usa nan arma reglamentario i a lòs 20 tiro na e direkshon di e auto i un di e balanan a alkansá e shofer. Un hóben di diesnuebe aña di edat di inisial ACL, ku a keda gravemente heridá i tabata sangra profusamente. Ambulans a wòrdu pidí ku máksimo urgensia na e sitio. Na yegada di paramédikonan, lamentabelmente no por a hasi nada mas pa salba su bida. Un rato despues, dòkter forénsiko a konstatá morto di e hóben di diesnuebe aña. Shete di novèmber último a tuma lugar e oudiensia preliminar di e kaso penal nombrá Caret. E kaso aki ta relashoná ku tiroteo ku a sosodé riba nuebe di febrüari. E kaso ta planeá pa tuma lugar dia 20 i 23 di febrüari 2026. E di dos kas ku a hala atenshon di e komunidat di Aruba tabata e kurpa sin bida ku agentenan polisial di Playa a enkontrá den un kas na Solito. Un djasabra mainta 22 di novèmber patruya di Oranjestad a keda dirigí na un kas na Solito debí ku habitantenan a yama sentral di polis indikando ku nan tin basta dia sin wak nan kolega. Na yegada di polis na e dicho adres a hasi un kontrol rond di e kas i aki a bin enkontrá ku un kurpa di un hende muhé sin bida. Na yegada di reshèrsh ta topa ku un senario kruel i a sera ful e kas pa ningun hende ku no ta reshèrsh i outoridat kompetente drenta. Mesora fiskal di Ministerio Públiko i Alto Komisario di Polis tambe a presentá pa asina pone nan mes na altura di e kaso aki. Durante investigashon a haña sa ku un hóben hende hòmber ku tabata biba huntu ku e señora a bira e sospechoso prinsipal. Aruba di biaha a informá outoridat na Repúblika Dominikana di e kaso aki i datonan kompleto di e sospechoso debí ku den sistema di airport a kapta ku e hòmber a bandoná Aruba den un vuelo di mainta pa mèrdia direkto pa Repúblika Dominikana. Interpol Dominikano a sigui e sospechoso su pasonan i asina a detené 19 di desèmber un djabièrnè atardi. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y aki rato Telenoticia dedica e siguiente parti di resumen na shete personahe cu no ta e mas cu nos. Sigur nan leyenda tanto den musica, deporte, politica, entretenimiento y fotografia ta loke Aruba lo no lubida nunca. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Ku hopi orguyo mi ta para akinan komo e di tres miembro di Hunta di Direktiva desde sèptèmber di e aña aki. Komo spesialista mi ta kontentu ku mi por forma parti di e Hunta di Direktiva unda mi por tuma desishonnan no solamente pa bienestar di komunidat di Aruba pero tambe pa nos pashèntnan akinan na hospital. Den 2025 nos a logra hopi riba tereno di operashonnan inovativo i nos no tin ku lubida nos graduadonan den enfermeria riba areanan di diferente spesialisashon. Den 2026, ku hopi dedikashon mi ke pa nos sigui elevá e kalidat di kuido pa asina ki tur nos bishitantenan di Aruba, tur nos pashèntnan por haña e mihó servisio i e mihó kuido den nos hospital. 2025 tabata un aña ku tabatin hopi desafio i hopi reto, pero tambe éksito i logronan. Mi ta hopi kontentu di wak ku nos laboratorio ta ful akreditá, ku nos salanan di operashon ta den uso i tambe poko poko nos ta yegando unda nos tabata ántes. Proyektonan importante ku nos a logra den 2025 ku lo wòrdu realisá den 2026 Proyekto di Arise, ku ta e registrashon digital di nos pashèntnan, ta algu ku tabata esensial pa Aruba i pa nos hospital. Esei lo keda kla den mart 2026. Tambe nos tin e proyekto di Wondenpoli, huntu ku e habot mas moderno den Karibe, ku meimei di aña 2026 lo wòrdu finalisá. Por último, e cao ku nos a logra firma pa 2026 pa 2028 ta focus vooral riba e salud di nos empleadonan. Mi ta hopi contento y un pabien na e team di cao incluyendo ABV cu a logra esaki. Na tur mi coleganan y Aruba mi kier a desea boso feliz dianan di fiesta, hopi amor, dicha y paz den 2026. 2025 was een heel bijzonder en mooi jaar. We hebben heel veel goede dingen gerealiseerd. Maar 2026 gaan we verder bouwen aan een nog beter ziekenhuis. Er komen nieuwe faciliteiten, er komen nog meer mensen bij en we gaan nog meer zorg op Aruba blijven behouden. Dat gaan we samen doen, we gaan dat voor u doen, we gaan dat voor elkaar doen. Ik beloof u dat ook in 2026 nog zijn partij geen loze belofte is. Voor nu wens ik u hele fijne feestdagen. Geniet van deze mooie dagen, van uw dierbaren en van al het moois dat het leven te brengen heeft. We zien elkaar. Tot dan. Happy holidays! Un felis Pasco! En bon aña! Salud na bo salud! Si un dia bo ta bo so, nos ta cuida bo. Y si bo logra, nos Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. E alegria di dòrna huntu nunka ta pèrdè su magia. Kada sinta, kada regalo lorá ku amor. Sierto tradishon nunka ta kambia. Un aña mas, un motibu mas pa brinda ku esunnan ku realmente ta importá. Un simpel karta skirbí na man i di kurason, ku sentimentunan ku ta dura pa semper. Di un generashon pa otro, e kalor di kas ta lokual ta trese nos huntu. Tempu ta pasa i bida ta sigui, pero nos atenshon pa bo ta keda meskos. Semper aki, semper pa bo. Feeling di semper a keda meskos. Guardian Group ke e mihó pa bo. Kompartí e sentimento di dianan di fiesta. Buska bo postcard gratis na Guardian Group. Tanten ku tin den stock. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Durante 2025 Aruba a perde shete personahe clave cu nan aporte cu a haci un influencia grandi den historia di Aruba. Mundo di musica, deporte, politica, entretenimiento y fotografia a perde varios icono cu semper a destaca den nos comunidad. Den e genero musical di Aruba a perde tres baluarte cu semper a carga e pais Aruba den nan letranan y a expresa nos idioma, tradicion, cultura den ritmonan alegre y emocionante. Aruba a despedi den un forma unico di e legendarionan Chicho Kock, Jossie Brokke y Robert Jandor. Nos no por lubida tampoco Johnny Habibe cu a cautiva Aruba cu su voz unico na radio y su caracter carismatico. Y Aruba ta keda cora pa semper di un politico y estadista hopi stima y respeta pa su forma unico di hiba politica cu sigur ta un di e personanan clave cu a yuda Aruba para riba su mesun pia y dicidi su propio rumbo. Señor Henny Eman den feliz memoria. Y sigur e pueblo Arubano lo sinti falta di dos colega den prensa cu a baila cu nos. Aki nos ta papia di Hubert Thiel y como tambe Manuel da Silva. Nan legado lo keda semper grabá den cada potret y den cada encuentro deportivo. Aldrich Werleman ke momentonan cu a dedica na cada un dje personahenan importante cu lo permanece den nos memoria pa semper. Prome ku aña a kaba den 2024 te ku 2025, Aruba a enfrentá un serie di despedidanan ku a keda marká den nos alma. Héroenan Pioneronan, artista, fotógrafo, reportero i estadista, tur ku un historia úniko, un legado ku su efekto lo sigui sinti durante generashonnan den futuro. Esaki ta un tributo na Johnny Habibe, señor Henny Eman, Chicho Kock, Jossie Brokke, Robert Chantor, Hubert Thiel i Manuel da Silva. E fin di 2024 a reina un silencio den mundo di radiodifusion aki na Aruba. Dia 30 di december Johnny Habibe, un dje voznan mas firme y mas conoci na Aruba, a bai laga nos. Pa hopi hende, Johnny tabata mas ku un presentadó. E tabata un persona ku ta skucha pueblo, un guia di diálogo, un hòmber ku a dominá entrevista ku un estilo direkto, inteligente i semper na altura di kada tópiko. Su manera di drenta kombersashon tabata un arte, sereno pero presiso, krítiko pero humano. Johnny a duna mas ku sinku dékada di su bida na Radio Arubano, formando un konekshon direkto ku su oudiensia. E segmento spesial Mira Ken ku Johnny Habibe ku Telenoticia a repasá na su memoria a rekordá su alegria, su profeshonalismo, su entrega total na e ofishi ku mas el a stima. Den e trabou aki e importante ta stim'é. E stimashon bal mas ke plaka ku bo ta haya. Ante esei bo ta hiba na final. E historia ku bo ta laga atras, e hendenan, e bo bisa e kontakto personal ku bo a laga den e komunidat arubano i e rekuerdo ku bo ta laga atras komo un talento ku a sirbi su patria manera mester ta. Su ausencia a laga un bashí, pero su bos lo keda resoná den historia radial di Aruba. Poko dia despues, dia seis di yanüari, Aruba a pèrdè un figura ku su nòmber ta ligá direktamente ku nos status polítiko. Señor Henny Eman, eks prome minister di Aruba, estadista i Ridder in de Orde van Oranje Leeuw, a bai laga nos despues di un periodo di salud delikado. Su partida a duna inisio na un serie di seremonia estatal ku ta ota refleho di su importansia i su entrega na pais Aruba. Dia diestres di yanüari, e korteho fúnebre a kuminsá na Jacob Catstraat, kaminda famia i konosirnan mas serka a tuma un silensio profundo pa despidí. E rekorido despues a yega na kas di partido avp, lugar ku su karera polítiko a forma i a krese durante dékadanan. Aki tabata un momento kòrtiku pero kargá ku sentimento, un homenahe na su rais polítiko. Despues, Parlamento di Aruba habri su portanan pa un seremonia ofisial kaminda dos generashon di liderazgo arubano, pasado i presente, a uni pa rindi rèspèt. E seremonia mas grandi i solèm a tuma lugar na Plaza Henny Eman kaminda pueblo a akudí grandemente pa duna un despedida meresí na un estadista. I finalmente, na Santana Protestant, su último lugar di sosiego, Aruba a bisa e último ayó na un persona ku su legado ta forma parti di e base ku pais Aruba ta pará riba su pia. E dia diesnuebe di febrüari e ritmo di tumba a sinti un pousa doloroso. Chicho Kok, tumbero di kurason i un íkono kultural, a fayesé na un edat di 72 aña. Su historia musikal ta un testimonio di dedikashon kompleto, 39 partisipashon den Festival di Tumba, 36 biaha finalista i a konkistá kuater korona di Rei di Tumba. E kantikanan ku e a krea i a interpretá a bira parti di nos identidat musikal. Burachin ta konta i e gagu te ainda ta ser kantá na kas, toká na radionan, na fiestanan, ta parti di e playlist den outo i na hopi evento kultural. Chicho tabata alegria puro, ritmo bibo i un energia ku lo no por wòrdu repliká. Su último entrevista, filmá bo di tènt di Telaruba na Tumba 2025, a bira un regalo final pa e pueblo. Ami ta kere ke ta bai tuma tempo pa e krese. E no ke men ke no ta bai krese. Por ta nos no ta bai wak ei. Pero ta tuma un tempo ke lo bai krese. Loke ta pasa ta ami tin hopi kantante nobo, hopi banda nobo ke men laga nos duna un chèns. Salú! Un rekuerdo di un artista ku a entregá su alma na tumba. Di Westpunt te Colorado E lugar ki tin su nomber E tin su hende balente Ku ta lucha pa su pueblo I e tin su hende kobarde pais Tambe tin su delinkuensia Ai manera tur pais Ai pais, pais mi pais. Dia 24 di april, Aruba a perde un voz cu tabata simbolisa patriotismo. Jossy Brokke, cantautor y compositor, a keda conoci principalmente pa su cantica Mi Pais, un canto cu ta representa amor puro pa Aruba. Su estilo vocal, senciyo pero profundamente emocional, a logra capta generacionnan durante añanan. Santa Cruz not companashi ay pais, pais, pais. Su partida a laga un silencio den mundo musical di Aruba, pero su canto lo sigui vibra den cada acto oficial, cada evento cultural y cada curason cu stima Aruba. Mi pais. Y den september, e personahe Robert Jandor, creador di fiesta, ritmo, energia y tradicion, a fayece dia 17 di september. Su despedida, dos siman despues, tabata un evento cu a uni pueblo riba nivel emocional y cultural. Na Vondelland, un parada cu banda y pueblo baliando a haci homenahe den un estilo cu Robert tabata merece, cu ritmo. Na Cas di Cultura, canticanan cu e mes a compone y canta a vibra den su honor. Cuntin nada pa kibr'é, cuntin nada pa kibr'é. Incluyendo un interpretacion emocionante di su yu muher Anushka cu a interpreta Yo me dominicanizo. E ceremonia final a caba cu Mi Borabonchi, un canto iconico cu ta combina no solamente e alegria di Robert, pero tambe e alegria di e pueblo Arubano. Nan ta hopi creatief, mi ta apoya nan hopi den loke nan ta haci, nan tin nan sistema, nan pensamento, nos tin cu biba cu esey, tur cos ta cambia, pero si mi ta bisa nan studia musica, studia musica, prepara nan mes, ya, y no pensa paso nan a pega un cantica ya nan ta grandi caba, no, bo mester tin un trayectoria largo, anto yo pa nan reconoce bo, kico bo haci, unda bo, te unda bo a yega, unda bo ke yega asina ey, anto, pero mi ta bisa nan sigui padilanti, Hasi e kosnan bon, hasi e den bon kaminda ku seriedat. E chuleton kaya la lejania, e chuleton fuera de maravilla. Dia shete di november, Telaruba y prensa Arubano a perde un figura irremplasabel, esta Hubert Thiel. Durante 55 aña, Su cámara a capta historia, deporte, política, personalidadnan, eventonan cultural y bida cotidiano. Su donacion di su coleccion priva di potret na Archivo Nacional tabata un acto di amor pa Aruba, un regalo pa generacionnan di futuro cu lo por mira historia den su forma mas puro, imagennan cu lo keda plasma den nos memoria pa semper. En realidad ta un momento. Ya. Difícil. Anyway. Ta un momento difícil pasobra mi mester laga bai materialnan ku mi a kana ku nan hopi aña. Wow, thank you. E dia ocho di november deporte Arubano a perde su bos mas energetico, Manuel da Silva, presentador di Sport 30, conductor di racha di boxeo, reportero apasiona di drag race y futbol, a bay laga nos despues di un periodo delicado di salud. Su despedida dia djesun di november a yega Tel Aruba den forma di un corteho funebre caminda empleado y ex empleadonan por a tuma despedida di un colega hopi stima. Nos tur ta keda corda Manuel como un persona cu a dedica su bida na deporte di Aruba. Hopi figuranan importante, hopi historia, hopi legado. Johnny Habibe, Henny Eman, Chicho Kock, Jossie Brokke, Robert Chandor, Hubert Thiel y Manuel da Silva. Cada un, na su propio manera, a duna nos pueblo un regalo, un voz, un ritmo, un imagen, un liderazgo, un emocion, un historia. Nan legado lo keda pa semper graba den memoria di Aruba. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y mas aki rato varios acontecimentonan importante y historico a pasa den 2025. Nos colega Angie Derks ta resumi nos segmento social. Keda cu nos, nos ta bek aki rato cu mas di resumen di aña 2025. Siguientemente, un mensahe di fin di aña di parti di Pastor Jairo Maduro di Parokia di Santa Cruz. Aña ta caba, aña ta cuminsa. Den henter transcurso di nos bida, mientras nos t'ey, nos ta mira esaki tuma lugar aña aden, aña afo. Hopi biaha ora nos ta cera aña bieu, hopi biaha ta bin recuerdonan den nos cabes, loke nos a ricibi for di Dios, e gracianan, e cosnan bon cu nos a ricibi den transcurso di e aña cu ta cabando. Sin duda, tambe tin e recuerdonan hopi pisa, por ta tambe por tawatin despedida di ser keri tur eseinan. Y bon, nos ta pone tur esei un banda y aña nobo semper nos ta prepara Pa ku hopi proposishonnan serio, aña ke nos ke hasi esaki, nos ke hasi esaya, pero e bon ta si nos ke inkluí semper Dios den e henter e aña nobo ku ta kuminsá akinan, pa asina nos bida ta risibí su bendishon i nos bida por ta bendishon pa otro. Ojalá ku e aña aki nos kurason ta habrí semper pa Dios pa kana un kaminda di kombershon konstante, mustrando fraternidat ku tur esnan ku ta rònt di nos, mustrando karidat i amor pa tur hende. Asina e aña ta un aña carga cu bendicion. Dios bendiciona bosonan. Feliz aña. Tur aña e momento ta yega unda nos ta para ketu. No pa midi resultado, pero pa kòrda kon nos a yega unda nos ta. Di pasonan chikito i pasonan konstante pa pasonan ku huntu ta wòrdu tumá. Entre nos murayanan e momentonan aki ta kuminsá trempan. Un lus ku ta wòrdu sendí mainta. Un ayudo ku ta wòrdu ofresí ku kariño. Un pregunta kontestá ku pasenshi. Unda kada akto chikito ta e komienso di un guia. Pa asina yuda kada un persona den nan kaminda di bida. Segun ku e momentonan aki ta laga nos portanan, nan por wòrdu deskubrí na kas, den kada famia, den e bida di esnan ku nos ta enkontrá tur dia. Paso progreso ta algu ku nos ta buska. No pa nos so, pero pa nos por compartié cu bo. E lugar caminda nos ta regresá, caminda a forma nos, ta cas. Unda sabiduria ta wordo pasá pa nos di un man experenciá pa e man di mas hoben. Caminda sonrisa ta reina den e calor di nos cushinanan y tradicionnan ta rondoná mesanan yená cu amor. Aki nos ta siña ku kresementu no ta wòrdu hayá solamente den logronan grandi, pero tambe den e momentonan ku huntu nos ta krea, den e manera ku nos ta guia, den e manera ku nos ta mustra kariño, den e manera ku nos ta stima. E aña por ta yegando su fin, pero nos kompromiso pa kontinuamente avansá ta sigui. Nos promesa pa kana ku bo. Pa duna bo e sosten ku bo mester pa kere den bo posibilidatnan ta kontinuá den kada mañan. Huntu nos ta sigui move. Huntu nos ta sigui krese. Huntu nos por logra mas. Felis dianan di fiesta i un próspero binti 26 di bo amigu CMB. E den ultimo lunanan Aruba a celebra varios momento social importante. E yegada di Massive Brass Band International, E bishita di biblioteca flotante Logos Hope y e coronacion historico di Miss Teen Universe 2025, Giza Steenvoorde, a pone Aruba den e centro di atencion. Tambe e bishita di Miss Universe 2024, Victoria Tilweg, y coronacion di Miss Universe Aruba 2025, Hannah Arends. Tambe acuerdo regional bilateral pa e cable submarino Celia, cual a inicia na Aruba y a continua pa Boneiro y Corsou. Un progreso y orguyo tambe cooperacion entre nos islanan. Den e sector cultural, e artista Jeon a ricibi un reconocimento special na Corsou. Massive Brass Band International a yega Aruba despues di su participacion na e 120 edicion di e Gasparilla Parade of Pirates 2025. Pa e grupo esaki ta un momento historico, siendo cu tabata nan prome participacion na e gran parada internacional. Sa e hendenan a aplaudí nos, e hendenan tabata grita, nan tabata ègt, mi no sa kon pa splik'é, pasobra nos a mak mei esaki kaba na Colombia, na Feria de las Flores, ora nos a bai, pero esaki tabata algo completamente diferente. Hopi, by the way, hopi hendenan, hende muhé tabata tei mas ku hende hòmber. Anto tin o tin un tiki di ber ku e storia di pirata, pasobra lokual nos a toka ta Gasparia, José Gaspar, ku ta eigenlijk un pirata i eigenlijk ta di 121 edishon. Pues no ta un zomaar parada, ta un parada ku tin su historia i historia ta hopi bunita. For di djeskuater di mart te ku seis di aprel e biblioteka flotante Logos Hope ta ta di bishita na Aruba, ofresiendo un eksperensia úniko pa personanan ku ta interesá den konosimiento, lektura i interkambio kultural ku un tripulashon di diferente nashonalidatnan. So Logos Hope is the world's largest floating book fair. It's a ship that goes around the world sharing knowledge, help and hope. And we have over 5,000 different titles on board the ship, from cooking, from Bibles to different things. Logos Hope is the world's largest floating book fair. But more than just a bookstore, we seek to share knowledge, help, and hope with the communities that we interact with. We represent nations, over 60 different nations of the world, and we're here to serve you and to relate to one another. Isa Maria Steenvoorde, Teen Universe Aruba! The Teen Universe 2025 es nada más y nada menos que Aruba! Giza Maria Steenvoorde ta konkistá e título máksimo di Teen Universe 2025 na Punta Cana, Repúblika Dominikana, representando e beyesa i elegansia arubiano riba un esenario internashonal i Aruba su nòmber un biaha mas den e tòp den e mundu di beyesa. Den un ambiente di orguyo celebracion Aruba a ricibi Teen Universe 2025 Giza Maria Steenvoorde cu un caluroso bon bini di parti di e Cabinete avp Futuro, famia, su team y fanaticada na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Sigur awe nos ta sumamente contento pa ricibi Giza cu a haci algo historico. E ta un momento hopi hopi special. Danki pa representa nos dignamente. Bo ta un ehempel pa nos comunidad di determinacion y ora tin determinacion no tin limitacion. Danki pa locual cu bo a haci pa nos. Nos ta sumamente orguyoso di bo. E ta algo historico pa prome bes Aruba ta logra conquista e titulo di Miss Teen Universe. Y di nos corazon, sigur di hoben pa hoben, nos ta sumamente contento y orguyoso di bo y danki pa representa Aruba y demostra na nos comunidad cu determinacion no tin ningun tipo di limitacion. Laga nos cuminsa na bisa con orguyoso nos ta di bo. Hopi hende no ta realisa cu e ta un proceso. E no ta solamente yega participa, pero e aspecto di prepara e ta forma bo tambe como persona. Y mi ta kere cu despues di esaki No solamente ba experiencia algo bunita pero ba siña algo nobo tambe den bida y pa nos mi ta kere como isla chikito cu nos ta un bes mas nos ta ilustra con fuerte nos ta como pais y nos a laga e nomber halto un biaha mas danki na abo Gisa y nos ta sumamente orguyoso pa locual cu ta presentacion cu ba haci y mi ta spera di curason cu bo por ta un inspiracion pa tur otro hoben pa nan sa tambe cu no tin limite ora nos ta soña y nos logronan tambe Ta nos ta carga nan, nos tin cu lucha pa nan, ta determina y disciplina. Mi ta sigur esey ta e cualidadesnan cu a hiba bo unda cu bo a yega awe. Danki pa representa Aruba, danki pa a bin bek cu nos awor aki nan asina orguyoso hiba nos nomber asina halto rond di mundo. Esaki ta historia y pa semper nos lo keda corda cu Giza tabata e prome cu a logra e titulo aki. Aruba ta orguyoso, nos ta sinti cu e pasonan aki ta mustra cu pa chikito cu nos isla ta, nos por tin logronan grandi y no ta prome bes pasobra mama tambe yega basta leu den e competicion que nos ta kere cu e ta den e sanger y pa nos ta un momento hopi hopi importante. Nos conoce Diana hopi aña como fighter, dus awe cu e nieta ta logra esaki tambe ta un bunita ehempel. Komo parti di su Global Tour Miss Universe 2024, Victoria Tilweg a bishitá Aruba, konosiendo mas di nos kultura, naturalesa i hospitalidat, deskribiendo nos isla komo un verdadero paraiso na mundu. It's been absolutely amazing coming to Aruba. It's my first time here and I have been so lovely surprised. The people here are so warm, so welcoming, and I can really just feel all the love and the passion you have here. Staying at Aruba Village has been a absolute blessing for me. This place is filled with relaxation and this place I would really just say that it have a soul. You come here to connect and to relax and all the things they're doing for the environment and the nature as well. It's just really lovely to see. Un momento significativo den e mundo di beyesa tabata e momento cu Anouk Eman a baha corona como Miss Universe Aruba 2024 y asina duna paso na Hannah Arends como e embahador di beyesa di Aruba pa Miss Universe 2025 y asina representa Aruba den e di 74 edicion di Miss Universe 2025 na Tailandia, sigur un experiencia inolvidabel pa Hannah Arends. E yegada di e buke di Colombia a marca un momento di intercambio y cooperacion regional reforzando e relacion entre Aruba y Colombia. Un dia hopi special, awe nos ta presente den nos portonan maritimo pa ricibi e buke Escuela ARC Gloria den nos portonan maritimo. Nos bai pa bai pa ricibi e mahestuoso. buke aki den nos portonan maritimo, esaki ta komuniká mensahe di hermandat i lasonan di solidaridat, lasonan komersial, pero mas importante e union ku ta eksistí entre e komunidat di Aruba i e komunidat kolombiano. E buke ta representá embahador un identidat kolombiano ku nos tin presente i den nos portonan maritimo i nos ta sumamente honrá ku e presensia aki nos por a konosé e tripulashon huntu ku e kònsùl, ku e embahadora tambe di Colombia pa reg paisnan den Reino Hulandes. Nos por a hiba diferente diálogonan. E presensia pa nos nifiká hopi, pa motibu ku na Aruba nos ta un pais multikultural i e presensia di e komunidat kolombiano na Aruba ta un ku nos ta atesorá, ku nos ta apresiá, nos ta konsiderá un parti integral di nos komunidat i ta yuda nos desaroyá e ekonomia ku nos tin awe, ku a yuda nos konstruí i desaroyá nos pais ku nos tin awe. I pa tin e presensia, ku nos wòrdu honrá ku e presensia di e buki awe den nos portanan marítimo, ta un honor pa pais Aruba i den nòmber di gobièrnu di Aruba nos ta presente pa apresiá e momento aki i komuniká i reafirmá nos kompromiso pa mantené lasonan di hermandat firme entre ámbos komunidat. Tabata un plaser pa por a ta parti di e recepcion caluroso aki di un barco asina impresionante, asina historico. Pa nos, esaki ta e momentonan tambe cu e vinculonan entre Aruba y Colombia ta haya un simbolo hopi presente den nos waf y bo ta mira tambe cu e presencia aki lo wordo comparti tambe cu e comunidad Arubano pero tambe e comunidad Colombiano cu ta bini hunto pa celebra un momento asina bunita ora cu un barco asina historico ta drenta nos waf. Nos tin diferente actividad, uno hopi importante ta hunto cu e tripulantenan, e cadetnan ariba e barco aki, djamarsa awo nos lo pone un parti importante di e colaboracion internacional di reforestacion di Aruba den colaboracion cu e hobennan cu ta riba e barco aki na e monumento cu nos tin di e Condor dilanti di Pricemart y e pueblo ta invita tambe djamarsu. Na Kòrsou, Setar i Aquatel a firma un akuerdo importante komo parti di e proyekto Celia, fortalesiendo konektividat digital i kooperashon regional entre islanan, komo tambe Boneiru a uni ofisialmente na e kabel supmarino Celia, un paso klave pa mehorá konektividat digital i sostenibilidat teknológiko den Karibe. Momento di hopi orguyo pero tambe momento di ta hopi contento tambe pasobra nos a logra extende e kabel Celia pa loke ta Kòrsou en Kòrsou tambe a bira parti di dje pero e mas bunita di esaki tambe ta ku eindelijk nos dos islanan a wòrdu konektá ku otro tambe i nos dos a wòrdu konektá tambe ku Merka direktamente i kreando posibilidatnan nobo pa e islanan tambe. Nos ta diskutiendo ainda tambe pa hasi mas ekstenshon tambe riba e kabel. E dianan aki ta tur dia ta bai te lat anochi trahando pa nos kaba e e ban pone asina e ultimo bisa picture di e kabel. Awor kinan e ta bayendo Antigua, e ta bayendo Martinique na na ayanan, e ta pasando Puerto Rico, Merca. E ta Aruba, awor e ta Kòrsou tambe. Ke nos ya nos ta birando sinku, pero nos ta nos ta bezig ta oumentando i nos ta spera tambe den e próksimo dianan anunsiá mas un dos tres paisnan ku mas ta pega riba e kabel. E ta hasi e kabel hopi interesante, pero no esei tambe e ta krea e ora e ta un manera tambe ku Aruba ta krea su su ret internashonal. Pasobra hopi bia ora mi splik'é bo ta hopi bia mi ta splik'é en detaye. Pero nos tin ku imaginá nos mes ku un kabel submarino asina, ora ku un kabel tira, e ta e ta e tin un heel un bou lamá tambe tin un bo bisa seronan i valeinan, anto ta wòrdu buská e ruta ideal pa tir'é. Anto e ora e ta ègt wòrdu bahá, tin ora míles di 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 meter abou, sinku kilometer, ora seis kilometer. Anto e ora e ta wòrdu poní abou, e tin su repeaters nan e kai tres kuater shen kilometer pa pa e señal wòrdu versterkt. I e ta e forma mas mas usá pa internet i pa komunikashon. Pasobra imaginá bo ta hende no por imaginá su mes pero wak Aruba ta tin tres manera ke ta komuniká pa mundu. Bo tin bo bo waf, bo tin bo aeropuerto i bo tin e parti di telekomunikashon. Si e si bo no tin esenan no so tin niun aktividat ekonómiko. Ke awor e parti e ta a bira serka, logicamente un hende tin ku kome si, bo tin kuminda, bo tin bankonan, bo tin bo tin si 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 bo tin hospital ku ta parti importante di bo ekonomia pa bo por biba, pero pa bo por komuniká awor tambe ta mesun kasi mesun importante. Pasobra sin komunikashon no tin ningun bedrijvigheid, ningun ekonomia, ningun aktividat ekonómiko, ningun negoshi no por traha. Anto esaki ta loke nos ta poniendo awor ta e e blueprints pa aña 27 pa 50, long term. Nos tin otro kabel tambe ku ta ku ta tuma te aña 2040, pero esaki ta bai te 2052, pero e bunita di esaki tambe ta e ta ègt kabelnan fibra óptikanan ku ta kore stret tambe, ke no tin pasa niun lugá. Aruba sali bai Merka, Aruba pa Kòrsou. Nos a spera pone un par isla mas serka, Merka pa pa Antigua, Merka pa pa Martinique, Merka pa Puerto Rico, ke mester ta ègt kabelnan dediká. Esei ta e e e bunita di esaki, dediká. Awe mi ta canta pa Corsou, pais chikit drumi den awa blou. Yeah, yeah. Fo'i chikit e soñonan ta. Ta un plaka djeyon ku gobièrnu di Kòrsou entregá bo pa e komposishon, areglo tan bunita di Blue Wave ku ta zona i hinka nos den un vibe asina positivo i dushi. E artista yu di tera Jeon a wòrdu honrá na Kòrsou ku un rekonosementu spesial pa su komposishon Blue Wave, un tema ku ta selebrá deporte, kultura i orguyo nashonal i sigur ku den e último lunanan a zona internashonalmente ku e logro na unda Kòrsou a klasifiká pa World Cup 2026. Aga kolega Pees Pisas tambe, Nos ta sumamente kontentu ku e komposashon ei ku a keda zona i ayera ora wega kaba ku nos a drenta e kleedkamer di nos selekshon di Kòrsou. Djayon a rementá ideanan. Pone, ta tin un par di bon futbolista ta kanta falso, pero nos a disfrutá e anochi ayera. Anto, Prome Minister, mi ta duna bo e honor pa bo entregá na e talento grandi aki di Aruba, ku apesar ke ta di Aruba, e sa ku nos tin lasonan di amistat. Team completo te Saki te blue wave Corsou completo te Ai, ora bo bira brede ke bala Cari ke bala Y se bute pa Van Con e sit pa Floranus Ora bo topa vacuna ta Kiko che malibado Laga bibi pa gore Ey, ey. Ami ta Angie Dirks pa Telenoticia. Y asina nos bolbe nos ta resumi e noticianan internacional cu mas a impacta mundo. Nos ta bek aki un djis cu mas di resumen 2025. Awe nochi ta un anochi grandi, algo historico pa Stellaris Casino na Aruba Marriott. Esaki ta debí cu e tradicion di Stellaris Casino tur fin di aña ta caminda cu nos ta entrega e famoso basket na nos clientenan. Algo hopi gusta cu nos tier playersnan ta hunga p'e y nan ta bin busca nan basket, pero awe nochi e ta mas special pasobra cu nos clientenan a ricibi hunto cu nan basket un crucero pa dos pa asina nan plania nan vakantie den 2026 y e crucero pa dos aki ta cu Carnival Cruise Ship. Y e ta completamente gratis, un regalo di Stellaris Casino na nan. Dus manera bo por mira awe nochi tur hende ta aglomera den e ballroom pa asina bin busca nan basket. Hopi di nan ainda no por a kere cu ta un crucero nan a gana. Nan ta ta hasta puntra nos ta participando pa e crucero? Nos ta mende no, esaki ta bo regalo. Cuminsa prepara bo maleta pasobra otro aña bo ta bay ta biahando den un crucero. Danki na Stellaris Casino. Esaki ta pa tur e tier playersnan, kuminsando na silver. Dus nos tier playersnan ta diferente kategoria. Dus nos tin silver, gold, platinum, black, diamond, ambassador i den e kaso aki tur a risibí nan krusero i nan basket pa nan por selebrá e fin di aña ku nan famia na kas i tambe e krusero otro aña pa nan por plania un fakansi bon meresí. Tabata tin un aña hopi exitoso, hopi promocionnan innovativo cu nos a bin cune cu a cay den bon tera pa nos clientenan. Nos eventonan tin tir tambe a sa di haci un cambio hopi grandi caminda cu nos tabata tin diferente tema di e tir event, nos tabata tin game night, nos tabata tin fiestanan cu tema di back to the seventies por ehempel y esaki ta algo cu ta algo nobo den binti 25 y sigur nos bin nos lo bay bin cu cosnan mas grandi den binti 26 den e mesun direccion kinanan. Pasobra el a demostrá ku e ta algu eksitoso pa Stellaris Casino. I mas ku esei mi tin di bisa ku e famoso Deal the Cash promoshon ku nos tin tur djadumingu, nos a sera e aña ku kasi 810,000 na premio ku nos a repartí i sin konta e jackpotnan ku nos tabata parti te ku dos siman pasá e konteo tabata ta 6.7 mion na jackpot ku nos tabata parti i mi por bisa tambe e mashinnan nobo ku nos a haya. Nos no por keha, un aña hopi fructifero, hopi satisfecho pa locual cu a pasa den 2025 y pa locual cu ta bin den 26. 2026 ta hopi mas grandi ki nos ta pidi tur cliente pa keda pendiente y tambe na tur e miembronan cu nos tin, si bo no ta un tir ainda of bo ta un tir, nos nos t'ey pa pone tur cos netjes den otro pa duna tur hende un winning experience den 2026. Oma, oma, asina ki tabata hunga e wega aki antes? Claro cu si, mi yu. Tur fin di aña asina ki nos tabata hunga e weganan aki. Pero awor nos a bira digital. Kolektá kuater bala di Pasku den e app di FunMas pa abo tin e chèns pa gana un Toyota Race nobo nobo. Ma bisa bukal asina fásil e kos aki ta. Djis pen i gana! Explore the fun, Fun Miles. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Den nos segmento di internacional nos ta presenta e dies noticianan internacional mas importante di aña 2025. Comienso di aña 2025 a habri cu accidentenan mortal di avion. Tambe un suceso fatal caminda un dak di un discoteca a cay y mata varios personanan, entre otro cantante famoso Rubby Pérez. Ademas e aña aki nos a conoce un Papa nobo, como tambe e fayecimento di Papa Francisco y despues di varios aña conoce e final di e guera entre Israel y Gaza y liberacion di e rehennan. Fabiola Angela Hernandez ta resumi e noticianan cu a destaca internacionalmente den aña 2025. I saw the plane banking at an angle that a plane shouldn't bank, and I saw sparks flying. A passenger plane carrying 64 people collided with a U.S. Army Black Hawk helicopter midair over Washington late Wednesday night. American Airlines says PSA operated Flight 5342 from Wichita, Kansas, was trying to land at Reagan National Airport when the collision occurred. The airline says it had 60 passengers and 4 crew members on board when when it went down in the Potomac River. According to officials, the helicopter was on a training flight from Virginia. The National Weather Service says the river's nighttime temperature is likely about 35 degrees, and people can only survive in water that frigid for about 90 minutes. E dak di un diskotek Jet Set na Santo Domingo a kolapsá durante un konsierto, na unda mas o ménos 221 persona a fayesé. Entre e mortonan tabata tin polítikonan, atletanan komo tambe kantante Rubby Pérez. Parecía solo un simple comentario. Se trataba de una fiesta más en la larga carrera musical de Rubby Pérez. Este lunes se presentaba en la famosa discoteca Jet Set y cientos de sus seguidores acudieron al encuentro. En el video se observa cuando el merenguero sube la mano hasta la altura de sus ojos, como tratando de ver de qué se trataba. La música seguía imperturbable. Algunos de sus fanáticos, teléfonos en mano, grababan el espectáculo. Segundos después, se observan caer las bolas de espejo del techo de la discoteca y con ella también se desploma el techo. Entonces, todo queda a oscuras. ¡Papá, qué te pasó! Es la última expresión que recoge el video que circula en redes sociales. Papa Francisco a fayesé 21 di aprel na su 88 aña di edat. Vatikano a anunsiá ku e Papa a fayesé shete ora i 35 di mainta. Djadomingo Santo Papa Francisco a kompartí su bendishon ku míles di persona na Saint Peter's Squares na Vatikano i siguiente dia, djaluna Santo, el a fayesé. Fayesimentu di Papa Francisco a laga hopi ta pensa ken lo bira e siguiente Papa. Habemus Papam! History made, the first ever American elected as the 267th Pope. A plume of white smoke rising above the Sistine Chapel, a signal that 133 voting cardinals have elected the new pontiff. The bells of St. Peter's Basilica welcoming the news. News that thousands in St. Peter's Square, Vatican City, and around the world have been anticipating during the two days of the conclave. Pope Leo XIV making his debut address to the world's roughly 1.4 billion Catholics. La pace sia con tutti voi. Al menos 290 personas murieron en la ciudad de Ahmedabad, en la India, tras estrellarse un avión de pasajeros de Air India poco después del despegue. La aeronave, que llevaba 242 personas a bordo rumbo a Londres, impactó contra una residencia médica. Según la policía local, al menos un pasajero sobrevivió el accidente. El avión era un Boeing 7878 Dreamliner, el primero de este modelo en sufrir un accidente grave. A las 5 y 30 de la tarde del sábado 7 de junio, el sonido de varios disparos interrumpió el encuentro que Miguel Uribe adelantaba con sus seguidores de campaña en el barrio Modelia, en el occidente de Bogotá. En medio del parque El Golfito se desató la conmoción al presenciar el intento de asesinato contra un precandidato presidencial. Uribe, escoltado por su equipo, fue trasladado de inmediato a un centro asistencial, mientras que en las calles de Modelia, la comunidad y su esquema de seguridad corrían tras un joven de 15 años señalado como el autor de los disparos. Por el parque transitaba una ambulancia que en apenas 10 minutos lo llevó hasta la clínica Medicentro de Fontibón. El precandidato ingresó a las 5:40 de la tarde con signos vitales. Allí el personal médico realizó todas las maniobras necesarias para controlar el sangrado y proteger su función cerebral. Debido a la gravedad de las lesiones intracraneales, fue remitido a la Fundación Santa Fe a las 7:52 de la noche. Miguel Uribe Turbay a fayesé e mainta di 11 di ougùstùs, dos luna despues di e tiroteo. El a fayesé na su 39 aña di edat. Presidente Gustavo Petro a deklará 12 di ougùstùs komo dia di luto nashonal. Riba 10 di sèptèmber, aktivista Charlie Kirk a wòrdu asesiná miéntras ku e tabata adresá un oudiensia na e Universidat di Utah Valley. Tyler James Robinson, di 22 aña, a tira Charlie Kirk den e nèk i e tabata 130 meter leu. Segun outoridatnan a informá ku e motibu di atake tabata polítiko. Día clave en el Medio Oriente. Este lunes Hamás liberó a los 20 rehenes vivos que quedaban en Gaza después de dos años de guerra. Familiares y amigos recibieron a sus seres queridos en Israel en la primera fase del acuerdo de alto el fuego negociado por Estados Unidos. Entre los rehenes liberados estaban los dos gemelos secuestrados por Hamas. Siv y Gali Berman se reencontraron este lunes. Se cree que estuvieron separados durante los más de dos años que pasaron en Gaza. Como parte de la primera fase del acuerdo, Israel liberó 250 prisioneros palestinos que cumplían largas condenas y hasta cadena perpetua. También a 1.700 palestinos detenidos sin cargos desde los ataques de Hamas el 7 de octubre de 2023. Por su parte, el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, dio un discurso de más de una hora ante la Knesset israelí en el que elogió al primer ministro Benjamin Netanyahu y le brindó su apoyo político, pero le advirtió que la guerra ha terminado. A tempranas horas de la mañana comenzaba la agenda del día 11 de diciembre en Oslo con la visita de la galardonada al Premio Nobel de la Paz 2025 María Corina Machado al Parlamento noruego, para luego dirigirse a la oficina del primer ministro sobre las 10:20 de la mañana, donde tuvo un encuentro informal con los medios acompañada por el primer ministro noruego. A las 12:30 comenzaba la rueda de prensa oficial en el Gran Hotel con la presencia de dos responsables del comité noruego que acababa alrededor de la 1:30 de la tarde. Por su parte, Edmundo González ha tenido un foro por la bienvenida del Premio Nobel de la Paz en la Universidad de Oslo. Asimismo, María Corina Machado no tiene ningún otro plan confirmado para el resto del día. Quiero hablarle a todos los venezolanos que están aquí y que están en Venezuela. Todos sabemos que este ha sido un reconocimiento para cada uno de nosotros, 30 millones de venezolanos, que nos ha unido porque hemos celebrado en todos los rincones de Venezuela y en Venezuela a veces por dentro, a veces en iglesias, a veces solo en las cocinas de nuestras casas porque no se podía celebrar en las calles, pero en tantas ciudades alrededor del mundo. Y mi deber era venir a recoger este premio para llevarlo de vuelta a los venezolanos. Y pronto estaré de vuelta en Venezuela y sé que muy pronto ustedes también, ustedes también. Well, we know that there were only two attackers. The police had earlier said there might be a third. They've said that's not the case now. Father and son, 50 year old father, he's dead, shot at the scene on the bridge where they began that attack, literally firing about point blank range, almost 70 yards away from that gathering for first night of Hanukkah, just about to light the first candle on the menorah. And that's when they say, people in that crowd say, that's when the gunman started firing. And then, as you saw, that man comes forward, one of the gunmen comes off the bridge, he's tackled, he's disarmed, but he goes back to the bridge. And what we've learned from the police now, that the man who was tackled was the 50 year old father. He, according to police, had a firearms license, which is pretty tough to get in Australia. The police say that he had six weapons, and we could see at least three of those weapons, at least three, in the social media video that came out of the attack. All those three weapons appear to be long rifle type weapons, perhaps shotgun type weapons that they had, but the police say they'd recovered all six of those firearms that were registered to the father. The 24 year old son in hospital in critical condition. One of the big takeaways for me watching that police press conference was a question from a journalist. The police had found the vehicle, it had two IEDs in it, rudimentary, the police say. But the journalist asked the question about an apparent ISIS flag being found at that vehicle. Now, the police wouldn't comment on that. They didn't deny it, but they wouldn't comment it. They said the investigation was ongoing, and the focus of their investigation, they said, was to find out what motivated this father and son to mount this horrendous attack on what was supposed to be a beautiful celebration. Y di e forma aki nos a yega na final di nos resumen di aña, agradeciendo cada un di boso cu a laga nos drenta den boso hogar tur anochi pa asina informa riba tur desaroyo di nos pais y tambe rond mundo. Nos kier agradeci tur sponsor cu a sigui kere den nos producto, como tambe nos fiel siguidornan riba YouTube, Facebook, Instagram y awor ariba e website nobo di Telearuba.aw. Sigur nos no por lubida tur nos coleganan cu ta traha den departamento di Telenoticia, for di productor pa editor, reporteronan, cameraman, colaboradornan pa nos departamento di social media como tambe master control pa departamento di produccion, di benta y como tambe gerencia. Masha danki. Pa Telenoticia ta importante pa e comunidad ta bon informa tur dia cu noticianan veridico y di calidad. Sigur esaki ta sigui stimula Team Telearuba pa sigui crece y modernisa pa asina sigura cu bo planta nacional t'ey pa hopi tempo mas. Di parti di e team di Telenoticia completo hunto cu Team Telearuba, gerencia y staff kier a desea henter e comunidad di Aruba un feliz aña nobo yen di dicha y prosperidad. Disfruta di e dianan festivo. Te un otro oportunidad. How I do it? Yeah, show me. I sit here and everybody that comes in, I'm like, Bon nochi, bon bini. Bo por para bo auto, anto bo por bin paden. Si, tin mas luz paden tambe. Meet Daly. That's awesome. She's passionate about Christmas. No, you know? They don't know that they can walk in. Everybody just drives by and makes some pictures. And then I'm like, no, no, you, you can park, you can park. Park over there or park there or park there, and you can come in. There's, there are more lights inside. Very beautiful. Welcome to Hofi di Luz, which in translation means Garden of Lights. Daly and her husband have been opening up their home to the public every year and setting the lights up since 2018. Daly says the reason they put on these beautiful lights every year is quite simple. And you don't need to do this. I am sure this is a tremendous amount of work. It is. I'm sure it's an investment. Why do you do this? Um, well, actually, I love Christmas. And for me, it's the best time of the year. And I just want to share it with everybody. The theme is different every holiday season. And this year, she got to personalize a few touches. You know this? In Curacao, they have um, the bridge, right? Yes. That opens and closes? Yes. Okay, well, during Christmas, they always put lights on it. So as I'm not in Curacao, I thought I might take it to Aruba and then do the bows. It's every year different, but this year is like in Curacao. Daly is originally from Curacao. Preparations for Hofi de Luz officially begins in October, but throughout the year, Daly is constantly seeing what she can buy and add to it. Family Wernet does not hire anyone to help. It is a family affair mainly between her, her husband, and her son. Beyond how beautiful and fun this place is, there's a deeper meaning to all of this. Christmas is about family. Christmas is about having everybody